Alors que le soleil se couche doucement sur les vastes plaines dorées de la savane africaine, une douce lueur commence à envahir l'air et le bourdonnement de la musique tranquille de la nature s'amplifie. Le petit Kofi, un garçon curieux aux yeux brillants comme des étoiles, se tenait près du puissant baobab, sentant son écorce ancienne sous ses doigts. Ce soir, il a ressenti quelque chose de différent. Une chaleur, comme une invitation chuchotée. Le baobab, dont les branches ressemblaient à de sages bras tendus vers l'extérieur, semblait l'appeler. Et à ce moment-là, une voix douce s'éleva d'en haut. « Es-tu prêt pour une aventure, petit Kofi ?» demanda Mzi, le vieux hibou sage perché sur la plus haute branche. Kofi acquiesça et sentit un sentiment d'émerveillement et de calme l'envahir, comme une couverture par une nuit froide. Tandis qu'il regardait autour de lui, le doux bourdonnement des insectes s'éleva et de minuscules lucioles dansèrent dans le crépuscule, leur lueur éclairant un chemin plus profond dans la savane. « Suivez-nous » dit Tembo l'éléphant, sa voix grave et apaisante se fondant dans le silence du soir. Avec Mzi en tête, Tembo, doux et grandiose, commença à marcher aux côtés de Kofi, leurs pas légers et puissants à la fois, s'enfonçant doucement dans la terre. Kofi pouvait sentir la sagesse ancestrale de la savane autour de lui. L'air nocturne était rempli du doux bruissement des feuilles et du bruit lointain de l'eau s'écoulant d'une rivière cachée. Les lucioles douces et vacillantes peignaient des traînées lumineuses qui scintillaient dans l'air, les guidant. Tout en marchant, Mzi murmurait des histoires sur la terre, des histoires de bonté et de sagesse, sur la place particulière de chaque animal dans le cœur de la nature. À chaque pas, Kofi s'enfonçait un peu plus dans un monde où les étoiles semblaient assez proches pour être touchées, et il sentait son cœur s'emplir de paix et de curiosité. Devant eux, une grande girafe nommée Twiga les attendait, inclinant la tête pour saluer Kofi. Elle parla lentement, sa voix ressemblant à une berceuse, racontant des histoires de pays lointains, d'acacias imposants et de cieux infinis. Ensemble, ils poursuivirent leur voyage, la présence réconfortante de chaque ami sage guidant Kofi en toute sécurité pendant la nuit. Au fur et à mesure qu'ils s'enfonçaient dans la savane, la nuit devenait plus calme, et les étoiles scintillaient comme de petites lanternes. Kofi marchait aux côtés de ses nouveaux amis, se sentant plus que jamais connecté au monde qui l'entourait. Chaque son, chaque parfum semblait empreint de magie. Twiga la girafe baissa son cou gracieux, approchant sa tête de celle de Kofi. « Regarde autour de toi, petit Kofi. Vois-tu comme la terre brille sous la lune ?» murmura-t-elle. Kofi regarda autour de lui et remarqua que la lumière de la lune baignait la savane d'un éclat argenté, faisant scintiller chaque feuille, chaque brin d'herbe. « Tout ici a sa propre lumière, » dit doucement Mzi le hibou. « Même dans la nuit la plus sombre, il y a une beauté tranquille qui brille. » À ce moment-là, ils atteignirent une clairière où gisait un énorme rocher, lisse et brillant. Tembo, le gentil éléphant, leva sa trompe vers le ciel nocturne et laissa échapper un grondement doux et profond. Le son se répercuta dans la savane et, soudain, de minuscules animaux apparurent, un par un dans l'ombre. Une douce mélodie emplit l'air, une chanson chantée par la savane elle-même. Kofi écouta chaque animal ajouter sa propre voix. Le doux chant des grillons, le bruissement d'un buisson voisin lorsqu'un lapin en sortait, et le battement de petites ailes des lucioles qui dansaient au-dessus de lui, jetant leur douce lumière sur tout ce qui l'entourait. Kofi ferma les yeux, sentant le chant de la savane lui pénétrer le cœur. Chaque son semblait raconter une histoire, la force du baobab, les rivières qui coulent comme de doux rêves, et les étoiles qui veillent sur tous. Alors que la chanson s'estompe dans la nuit, Tembo prend la parole. « Petit Kofi, chaque créature ici, petite ou grande, porte sa propre histoire. Nous partageons tous cette terre et nous nous protégeons les uns les autres. Souviens-toi de cette gentillesse et du respect qu'elle t'apporte. » Avec un sourire chaleureux, Kofi acquiesça, sachant qu'il garderait ce moment avec lui. Son cœur était rempli, non seulement de la magie de la savane, mais aussi d'un profond sentiment de paix. S'endormant, il s'appuie sur Tembo, qui enroule son grand tronc autour de Kofi, créant ainsi un endroit sûr et confortable pour se reposer. Mzi, pourquoi au-dessus, fredonnait doucement une berceuse et Twiga montait la garde, son long cou s'étirant dans le ciel nocturne. Alors que Kofi s'assoupit, il sent la douce pulsation de la savane sous lui, comme un battement de cœur. Il savait que même s'il rentrait chez lui, il garderait toujours les histoires de la savane dans ses rêves, qui le guideraient chaque nuit. Kofi dormait paisiblement,
enveloppé dans la chaleur de l'étreinte de Tembo, sentant les doux battements de cœur de la savane le bercer dans le plus doux des rêves. Mais bientôt, une brise fraîche et tendre effleura sa joue, le poussant doucement à se réveiller. Clignant des yeux, il leva la tête pour voir la faible lueur de l'aube qui commençait à poindre à l'horizon, peignant le ciel dans des tons de lavande et de rose. La chouette Mzi descendit en voltigeant et se posa à côté de Kofi. « Petit » roucoule-t-elle d'une voix aussi douce que les plumes, « l'aube est proche et il est temps pour toi de recevoir le dernier cadeau de cette nuit. » En se redressant, Kofi vit Twiga, Tembo et Mzi l'entourer de sourires chaleureux et complices. Les yeux de chaque ami brillaient d'une sagesse qui donnait à Kofi l'impression de les connaître depuis toujours. Ensemble, ils conduisent de Kofi au cœur de la savane, là où le vieux baobab se dresse grand et fort face au ciel qui s'éclaircit lentement. Son écorce, épaisse et noueuse, semblait palpiter de vie, comme si chaque crevasse renfermait 1000 secrets de la terre. « Bienvenue, petit Kofi !» murmura la voix profonde et terreuse du baobab. Sa voix gronde doucement dans le sol et monte jusqu'aux pieds de Kofi, l'emplissant d'un sentiment de force et d'appartenance. Tu as marché sous les étoiles, entendu le chant de la savane et partagé sa paix. Maintenant, emporte avec toi la sagesse de la terre. Le grand arbre étendit une seule branche, sur laquelle pendait un petit fruit lumineux, dont les couleurs chatoyantes semblaient changer à chaque éclat de lumière. Les feuilles du baobab bruissent tandis qu'il parle. Ce fruit est l'essence de l'esprit de la savane. Lorsque tu te sens loin de nos histoires, laisse sa lumière te rappeler la bonté, la bravoure et la magie qui vivent en toi. Avec des mains respectueuses, Kofi prit le fruit, sentant sa douce chaleur l'envahir. Il était assez petit pour tenir dans sa poche, mais il semblait pourtant infini, comme s'il contenait en lui tout l'esprit de la savane. « Merci », murmura-t-il, la voix chargée de gratitude. Il glissa soigneusement le fruit dans sa poche, où sa chaleur palpita contre son cœur. À ce moment-là, Tembo souleva doucement Kofi sur son dos, et ensemble, ils commencèrent leur voyage de retour à travers les prairies. Les longues enjambées de Twiga les suivaient, et Mzi volait au-dessus d'eux, ses ailes se découpant sur le ciel pâle du matin. La savane, qui avait été animée par la magie nocturne, s'adoucissait maintenant dans la lumière du matin. Les couleurs s'adoucissent, les bruits s'apaisent, et Kofi sent l'énergie paisible de la terre l'envelopper comme une couverture. Enfin, ils atteignirent l'endroit où Kofi s'était tenu pour la première fois à côté du grand baobab, au tout début de son voyage. Alors qu'il descendait du dos de Tembo, ses amis se rassemblèrent, chacun le regardant avec un air d'amour et de fierté tranquille. « Adieu, petit Kofi », chuchote Mzi, « que la sagesse de cette nuit t'accompagne toujours. » Twiga baissa la tête et le caressa de son nez doux et velouté. « N'oublie pas que l'esprit de la savane fait maintenant partie de toi, » murmura-t-elle. Tembo leva sa trompe en guise de salut. « Et sache que tu seras toujours le bienvenu ici, parmi tes amis, » gronda-t-il. Avec un dernier sourire et une profonde inspiration, Kofi se retourna et commença à rentrer chez lui, emportant avec lui les cadeaux de la savane et l'amour de ses sages amis. À mesure que Kofi revenait sur ses pas, le paysage se modifiait progressivement et il se retrouva bientôt à l'orée de son village. Le soleil matinal commençait tout juste à se lever, projetant des rayons dorés sur les toits. Il avait l'impression que le temps ne s'était pas écoulé, mais il savait que son voyage l'avait changé à jamais.